Karak shalni fungo belagram amsaini lukrok Natunbazar Ashrampara amsaini kaisa puskoniwa khoroksa chakrani mangkwthwi nukui mankha aboni yagulo takarjola thanawo koktmar horkha koktma manmani loge no takarjola thanani osi Ravindra Deborma police no teiwe golagajini Natunbazar Ashrampara amsaiwo thangkha aboni yagulo amsaini lukrok tei police rok akthwi no khosawi puskoni paro tubukha akthwini mankha Ravindra Deborma khani shawi mankha bini kami golagaje hachi katar lokhan sadu parawo aboni yagulo Ravindra Debormani nukhuni borok rokno koktmar horjaka yagulo nukhuni borok rok phaibi shok phaibaika theinai nukhuni borok rok saka 13 October ni salmarewa eba kokte salo 10 mini bagai nokni nokharmani bo fiaba nogo kifilia nokni borok rok wansuka 10 mi paiwi golagati Natunbazar ni bosala okrani nogo thangkhana khanai aboni bagai nokni borok rok asu khos khobor na harlia hojagiri paiwi rok nogo kifila na khanai wansuka nokni borok rok fiaba karak salo bini mangkwthwi mankha takarjola thanane police mangkwthwino takarjola community health center talangkha postmortem khalaimani yagulo bini nukhuni borok rokno yafari rijaknai patimuni yagulo belaikhano kha khamlai jaktabu sung tini oro phai chung sai makha je Ravindra Deborma je thune busla bini moto mono sara chung sai makha bini bufa Ravindra Deborma umur kai 80 bosor kai Ravindra Deborma kai lek Ravindra Deborma kami ke lok sodor par thanai 13 tarik go dosmi din no chung hinmano adino bo sairi go dosmi naina hine golagate baro thangka sairi prai chakar dige gai thamani poreo bo adino te kibul phailiya nongni boro gone khojai khaika gai borok chongkha jeto taho bo kubang ba aro thangai tongkhana hinai aro borok khoskai kai pono maya gai tini phungo prai tini 15 tarik pung 7:30 rogo oro ramhori parawo ukro kaisa kuthi kupungjak Ashrampara kaisa kuthi kupungjak paran borok nukha no sare borok chalai kha kuthi sabuni hinai ge chalna porewo borok sini mankha abo je thanai 13 tarik je nong hor thanai kumanai Ravindra Deborma bini mangkwthwi awon pore chungkhor phaim korno chung orok chung phaika kon pore chung kuthwina jotoni parani sojoitia bai paran bor suba bai chung kuthina tabuk chung khosaka egodile chung gari uti saka chung ta hospital langkhanai kaisa chung piam phan bagai jetu bo thikaba chung ainong sara chung piam khaiye borni family member no chunga kuthina badaki je bureau report kokhara